Yes, kaç çalgız bilet? Neye gereydi? Al meri örtte bilet ortada. Bütün halktın kuantı. Neljere. Yer serik deñdir, yer serik deseñizler bol. Batır deme, yer serik deseñizler bol. Жәнібектің атына ер Жәнібек деп қосылған ғой енді. Чақырып. Әй, жарайды міне. Ой, керем бет. Болат, болат, болат. Қажыранға. Ой, бәле. Әй, ана өзбек ағасында бірден машин деп жатыр қалың көрермен халық. Қожағамыздан бірден мес тікші дейді. Ой десе. Ой бәле майдан қызып кетті. Серікті рухани дүниемен азықтандырып жатырмыз. Жарайды. Батар күннің алауына бөленіп міне. Күн шаңыраққа қарай қайқайып бара жатыр. Ал. Эй, жарайды міне. Апасын тартты апасын. Керемет, керемет міне. Айран бир ақ түтөк алганбыз. Бүгүн кайтканды коюңуздар. Эң эң таң атып бирок кайтабыз. Ой, молодец. Жарайды, жарайды, жарайды. Тартып отурмун достор, э? Берүбертеге рахмет дейди. Бер карап бир